Hello everyone, I am Dr. Raviteja Reddy K, consultant arthroscopy, sports injury and joint replacement surgeon with Apollo Hospitals, Jubilee Hills, Hyderabad. Today we have Mrs. Dayamani, who is 51 years female. She came with complaints of left knee pain since about 1 month now. When she came to us, she had a severe knee pain of the left side and she was unable to walk and weight bearing was very difficult. On clinical examination, there was a minimal swelling of the lateral aspect of the knee along with point tenderness over the lateral joint line. So I've done the clinical examination. Afterwards, I realized that there is no laxity, but it looked like a meniscus tear to me, the lateral meniscus especially. And then we got an MRI done to confirm the diagnosis. So the diagnosis came out as a lateral meniscus tear, posterior horn. And then we planned for a arthroscopic meniscus repair. When we went in for surgery, after we put in the scope in, I realized that there is a discoid meniscus of the lateral side, along with anterior subluxation of the anterior horn of the lateral meniscus. So I reshaped the discoid meniscus into a crescent-shaped meniscus, pain-causing fibers, along with repair of the subluxating anterior horn of the lateral meniscus into the capsule. It's been 2 weeks now, and she has no pain now at the lateral meniscus and the lateral joint line, and she's able to walk without any difficulty, in her own words. నమస్కారం డాక్టర్ గారు, నా పేరు దయామణి భూషణం. నేను కొత్తగూడెం నుండి వచ్చాను. నాకు 1 సంవత్సరం నుండి నీ పెయిన్ వస్తూ ఉంది. దాన్ని చాలామంది డాక్టర్స్ చూపించినప్పుడు మోకాళ్ళు అరిగినాయని చెప్పారు. కానీ మరలా నేను దాని కొరకు ట్యాబ్లెట్లు వాడినప్పుడు తగ్గలేదు. ఆ వాపు అట్లనే ఉండిపోతున్నప్పుడు నేను డాక్టర్ గారిని కన్సల్ట్ అయినప్పుడు వారు స్కానింగ్ చేసి చెప్పిన మాట ఏంటంటే, నీలోని ఆ మజిల్ అనేది టేర్ అయిపోయింది, దానివల్ల మీరు సఫర్ అయ్యారని చెప్పారు. 6 months నుంచి విపరీతమైన నొప్పి, కాలు కదపలేని పరిస్థితిలో ఉన్నాను నేను. అటువంటి సమయంలో డాక్టర్ గారిని సంప్రదించినప్పుడు వారు నాకు చక్కటి ట్రీట్మెంట్ చేశారు. ఇప్పుడు నేను చక్కగా నిలబడగలుగుతున్నాను, నడవగలుగుతున్నాను. నాకున్నటువంటి ఈ బాధ నివారణ అనేది నేను స్వయంగా అనుభవిస్తూ ఉన్నాను. అందుని బట్టి నేను డాక్టర్ గారికి నేను కృతజ్ఞతలు తెలియజేస్తూ ఉన్నాను. అంత మాత్రమే కాదు, డాక్టర్ రవితేజ గారికి ప్రత్యేక వందనాలు వారికి ప్రత్యేకంగా తెలియజేస్తూ ఉన్నాను. అపోలో హాస్పిటల్స్ వారు అందించిన ఈ సేవ చాలా గణనీయమైనది. అపోలో హాస్పిటల్స్ ద్వారా అనేక మంది స్వస్థపరచబడుతున్నారని నేను దృఢంగా నమ్ముతూ, నా అనుభవాన్ని బట్టి నేను చాలా సంతోషిస్తూ ఉన్నాను. నాకు ఇచ్చినటువంటి ఈ ట్రీట్మెంట్ ద్వారా అపోలో యాజమాన్యానికి, అపోలో డాక్టర్స్కి, స్టాఫ్ అందరికీ నా కృతజ్ఞతలు తెలియజేస్తూ ఉన్నాను. ఇక ముందు కూడా ఏవైనా మా నైబర్స్ ఎవరైనా ఉంటే సజెస్ట్ చేయడానికి నేను సిద్ధంగా ఉన్నాను. థ్యాంక్ యూ అని అండాలి.